Dios bendiga a Julius Popper, pacificador de la Patagonia. ¡Salud! Dios bendiga a Julius Popper. Este hombre no existió jamás. He subido a la cima de la montaña. Y desde allí he visto el paraíso. ¡Todos somos iguales! ¡Declaro el fin de toda jerarquía y la igualdad de razas en la Tierra del Fuego! ¿Quién eres, forastero? Traigo un mensaje de los estancieros de Magallanes. Del mes de junio, día de San Giovanni, he arribado finalmente a estas tierras de fuego. Espero, señora mía, cumplir con los designios que en sueños me habéis señalado. Os juro honrar con mis acciones vuestro venerado nombre y hacerme justo merecedor del honor que me habéis conferido. Tierra del fuego, asculte ceis pure no aptea singuretatea geste singurul teu destin Julius Popper nu te speria divintul Julius Popper. ¡Apiádese de este pobre hombre! ¡Señor, señor! ¡Gracias, señor, gracias! Mi nombre es Popper. Julius Popper. Gracias, señor Popper. ¡Que los cielos le bendigan! ¡No lo olvide jamás! ¡Julius Popper! ¡El señor Popper me ha dado oro! ¡El señor Popper me ha dado oro!
queda hombre, señora, en el fin del mundo. Hoy es un día excepcional. Tenemos la luz del cielo y la luz del infierno. El día es noche y la noche es día. Señor, por favor, mire estas fotos. Adelante, señor. Y así como lo hace este caballero, todos ustedes podrán ver como las balas. ¡No lo escuches! ¡No lo escuches! Los indios son pacíficos. Lo único que quieren es vivir en paz con Dios y con la naturaleza. ¡Sale de aquí, loco de mierda! ¿Se ha hecho daño, monseñor? ¿Monseñor? ¿Me has llamado monseñor? Soy rumano y ortodoxo. Conozco la dignidad de su hábito. ¡Bendito sea Dios! ¡Al fin, un bizantino como yo! ¡A ver, Huyex! ¿Quién atreve a competir conmigo por par de monedas de plata? ¿Un valiente que acepte el desafío y me venza se lleva parte de sus monedas? ¿Uno atado de pieles de chulengo que valen su peso en oro? ¡Socio, muestra los pieles a sus miserables! ¿Y qué diablos se ve de aquí, húngaro? ¡Vasco! ¡Guarapón! ¡Lo mejor aguardiente que llega a Patagonia! ¡Puro tus, Vasco, fuego! Desde que naufragó tu barco ya no cazas más que piojos. ¡Vasco pisa, Mati! ¡Illal! ¡Illal a la salud de todos los naufragos! Por Vizcaya. ¿Quién sabe si volveré algún día? ¡Vasco pisa, Mati, perdió! ¡Alta monedas! ¿Qué cargas en tu animal? Mis instrumentos. Soy ingeniero. Y yo soy Nostradamus, forastero. Dame de beber. ¿Quién es? Carmen Silva, reina de Rumanía. Quédesela. Eres sarcástico, ¿eh? Como todo ambicioso. Yo sé algo que te puede interesar. Lo escucho. Diabole. Al otro lado del estrecho de Magallanes está la Tierra del Fuego, tierra de nadie. Lo sé. He venido a conquistarla en nombre de mi reina. Mi nombre es Julius. Julius Popper. Nos volveremos a ver. Se lo aseguro. No eres buen profeta, Julius Popper. Todos nos vamos a encontrar en el infierno. Lasciati ogni speranza, voi chi entrate. Dante en la puerta del infierno. Que tú necesitas tiene los ojos verdes, el cabello largo y los labios carnosos y pecadores. ¡Ey, tú! Ayúdame a bajar.
Una reina como tú jamás debe tocar el suelo. Kiriemuy a ti. ¡Ven, Catalipses! ¡No queda más de beber! ¡Señor! ¡Señor! ¡Eli, Eli! ¡Acta Sabastani! ¡Eli, Eli! ¡Acta Sabastani! Hojimar Menar. Hojimar Menar. Hojum. Por última vez, ¿te saco esa flecha o no? Primero la quitas y luego te pago. Ese es el trato. Tienes la herida azul, amigo. Y esos bichitos que se mueven no me gustan para nada. ¿Y a ti dónde te han clavado esa flecha? Fue cerca de China Crew. No vimos a esos malditos. Nunca se les... Sácame la flecha de una maldita vez. El amor y el dolor se pagan. Está bien. Yo pago y ahora. No, es mi pellejo. Y solo pago si vivo para contarlo. Condenado intruso, tendrás que pagar por esto. Yo pago lo que se deba pagar. Me agradan los hombres que hacen lo justo en el momento preciso. Como decía, es una vieja costumbre, señor. Aquí nadie se hace cargo de deudas ajenas. Julius Popper, ingeniero. A sus pies, señora. ¡Cita! Y aquí no se acostumbra a pagar para salvarle el pellejo a otro. Y yo siempre pago, señora. Por el dolor y por el amor. Me pregunto si es usted un tonto, un fatuo o un presuntuoso. O un cosechador de oro. ¿Cuántas monedas de oro quiere usted? ¿Cinco, diez, noventa? ¿Cuántas consiguen una noche sin usar las manos precisamente? Cuidado con lo que dice, Forastero. Sacad este de aquí, venga. Creo haberlo visto antes. ¿Eh? ¿Yo te estás siguiendo, señor? ¿Se puede saber por qué? ¿Dónde encontró? ¿Se refiere al oro? Bastenson. Sírvale un trago del mejor whisky a mi nuevo amigo, el señor... Novak, Fritz Novak. Yo pienso que tú necesitas hombre, señor. Depende de lo que sepa hacer. ¿Matar? Yo fui sargento de la Guardia Real en Viena. ¡Ógame! Ya va, odio. Esta moneda aquí no vale. Tiene más valor que las que acuñan los gobiernos. Si tiene alguna duda, amigo, pésela. Es oro puro. Acéptala. Y si es falso, ya saben la suerte que corren en ese pueblo los mentirosos. Bueno, si usted lo dice. Es araña. ¿Gato? Oh. Es araña en pista, Mati. Es araña, Reg. Araña. ¡Ha llegado el oro de tus miserables! ¡El oro! ¡Hombres y mujeres! Levanto mi copa y brindo por la reina de Rumanía, Su Majestad Carmen Silva, a quien Dios mantenga viva por los siglos de los siglos. Amén. ¿Quién es ella? ¿A golpearme de nuevo, señorita? ¿Sabe una cosa? ¿A usted le gusta? Lo sé. Usted me huele muy bien. Bien, pero ¿quién es esa reina? Invíteme a su aposento y le cuento. Si usted se atreve a subir esta noche hasta mi cuarto, ahí lo espero. Pero antes, quiero saber qué clase de tipo es usted.
y que vive el señor pobre, que trajo monedas de oro, en sus ojos le relucen la fortuna y el tesoro, y la reina de Rumania, que es el agua de la gotita, en sus ojos le relucen la fortuna prometida. Debe dolerte mucho. Conozco este dolor. Them kinir hoshma hasta kiludme a suigen. Eres libre. When suama shishumer. ¿Yo? Julius. Julius Popper. ¿Tú? Menar. Señor, yo estaré cuidando sus instrumentos. Muchas gracias. Señor, subir tranquilo, yo estoy aquí. Nadie va a seguir. ¿Sabe una cosa, Novak? Veo que muy pronto usted llegará a general. Oh, señor. Un general necesita soldados. ¿Y qué espera? Búsquelos. Invite a beber a toda esta buena gente. Oye, tú. Servir todo el mundo. Aquí hay oro. Sorprendente. Devuélveme la llave. Para ahora no. Esa india le va a costar muy caro. ¿Por qué quiere hablar conmigo? Usted no me necesita. Usted tiene lo que yo también busco. Oro. ¿Puede venir un momento? ¿Qué ve a lo lejos? El mar que se retira. Fíjese bien. Dentro de unas horas se retirará mucho más. Quiero mostrarle algo. Acompáñeme. Yo soñaba con llegar a este mar y arrebatar su oro. Piense usted que yo estaba en China, a la orilla del río Yangtze, lavando oro. Cuando me hablaron de este mar del fin del mundo. Mire, mire usted cómo el esqueleto de este barco ha atrapado el oro. Imagínese cientos de bandejones sembrados en el mar. Al subir la marea, se llenarán de oro. Y con la baja marea, lo recogeremos. Apóyeme y la haré inmensamente rica. Entonces estamos acordados. Tú se encargas de la comida para los hombres. Tranquilo, Eric. No será difícil alimentar un grupo de miserables. No requiere mucho esfuerzo. Jafar, tú eres húngaro. Yo ser alemán. Tú y yo representa la disciplina aquí en esta tierra de mierda, dejada de manos de Dios. Pamplinas, Nemeth. Si dejé atrás vieja Prusia fue porque vivir como hombre libre quería. Tú pagas, yo cumplo, eso es todo. ¿Vamos? ¿Tiene confianza, indio? Europeos. Al francés preguntamos si se fía del alemán, al portugués si se fía del español. ¿Y tú, Nemeth? ¿Eh? ¿Se fía de Popper? Todo perro sabe que mano que da de comer, misma castiga.
Ya, bien, vamos. Vamos a ver. Yo pienso que las palabras sobran. Yo, ayer, era un pobre diablo. Ahora, honor, riqueza. Y el invierno se acerca, los piojos no calientan. A ver, vamos, vamos a ver. ¿Quién es primero que se alista? Yo también. Yo, señor. Y yo también. Hablas de honor y de riqueza. ¿Cuánto de lo uno y cuánto de lo otro? Para honores me quedo en Gales. Dudo que el honor pueda meterse en la olla. Es duro y da muy mal caldo. Vamos a decir, es honor servir a Julius Popper. Pero yo también hablo de oro. Mucho oro. Mucho más que el que hay en faltriqueras tuyas. Las miñas siempre estuvieron baldeiras. Enséñame algo que me convenza. Esta moneda, ser oro puro. Y hay muchas como estas que están a esperar a ustedes. Oro, ¿a cambio de qué? Como decía, ser fiel. ¿Qué sabe hacer? Tocar la gaita. Mi padre fue gaitero, mi abuelo fue gaitero. ¿Qué carajo podría hacer yo? Nada. Vamos a ver, dame tu nombre. No importa por qué vienes, ni por qué viniste aquí. Nada, cosa, eso no importa aquí. Me llamo Manuel Silveira y me importa de dónde vengo y por qué estoy aquí. Y me llamo Cosme Spiro. Y yo también sé lo que hay que saber. ¿Qué esperas para apuntarnos? ¡Ay, ay, ay! ¡Prueba el uniforme de Recalete Popper! ¡Tú también! Si me dan el dinero que yo necesito para instalar y construir mis máquinas cosechadoras de oro, les prometo resolver su problema con los indígenas. ¡Vamos, pantalones ahora! ¡Rápido! ¡Rápido el pedal! Mi uniforme debió ya estar listo. ¡Hace ya media hora! Hago lo que puedo, señor. Además, es la primera vez que confecciono un uniforme. El problema de la Tierra del Fuego, señor, es que todo aventurero que se precie busca o dice haber encontrado oro. Nosotros somos estancieros. Nuestro oro es blanco. Nuestro oro son las ovejas. Te voy a decir dos cosas, caballero. La primera, no soy un aventurero. La segunda, no necesito sus tierras. Lo que necesito son las orillas del mar. De ese mar repleto de oro. ¡Prueba uniforme de Regalo de Popper! ¡Tú! ¡Ven acá, hombre! ¡Prueba uniforme! ¡Uno borracho fuera! ¿Qué hará con los indios? Los convertiré en disciplinados trabajadores. ¿Y usted? ¿Qué quiere para usted? Yo no necesito nada, caballero. Lucho por ideales. Este joven suelo está más loco que las cabras. Señor Popper, no hemos venido aquí a escuchar tonterías o cosas que nosotros sabemos muy bien. ¡Tiene un uniforme, cabroncete! ¿Dónde Rosa Fernández pone un uniforme vasco, pizdonate? ¡Ustedes no son más que unos roñosos ovejeros! ¡Miserables ovejeros! ¡Sin ambición! ¡Sin futuro! ¡Sin idea del progreso! Estoy demasiado lejos, ingeniero. Mejor que te vayas. Esos hombres son poderosos. Manejan influencias en los gobiernos de Chile y Argentina. ¿Tú tampoco crees en mí? No. Espera, no te vayas. Por lo menos no esta noche. Espera. ¿Cómo puedo confiar en ti? Si confías en una reina, con mayor razón puedes confiar en una puta.
Espero que sea suficiente, Sofía. Abraza a tu reina, Julius Pop. ¡Ejército de Páramo! ¡Rendir honores a nuestro general en jefe, Julius Popa! ¡Hombres sin destino! La desgracia y los naufragios os han separado de la mano de Dios. Pero la fortuna os ha elegido para la mayor de las empresas. ¿Cuál es? Portar el progreso a las tierras más remotas. Hoy dejaremos el continente. Cruzaremos el estrecho de Magallanes y llegaremos a la Tierra del Fuego. Sacaremos el oro y sembraremos la semilla del progreso para regresar como hombres dignos. ¡A servir a nuestra graciosa Majestad Carmen Silva, reina de Rumanía! ¡Mañana seréis otros hombres! ¡Viva Reina Rumanía! ¡Viva! ¡Y que viva Julius Popper! Mi caballo. No lo encontrarás. Tú liberas a ese niño y yo liberé a tu caballo. Caballo, señor. Cruzado el afamado estrecho de Magallanes, me he apresurado en levantar campamento. Continuando a medir con mis instrumentos la profundidad de las aguas, la densidad y el espesor del aire y los vientos. Y todo me lleva a concluir que muy pronto encontraremos oro en abundancia. ¿Dónde escupirá la mar sus babas amarillas? ¿Qué pez traerá el oro en sus agallas? ¿Qué esconden más abajo las finas piedrecillas? ¿Existe la riqueza o es solo una artimaña? Por el oro mando y ruego, muéstralo, tierra del fuego. Por el oro mando y ruego, muéstralo, tierra del fuego. ¡Maldito fierrillo! ¡Solamente fierrillo! ¡Nada más que fierrillo! ¡Bien! ¡No todo es fierrillo, amigo! ¡Jefe! ¿Yo mismo? ¿Desde cuándo estás aquí? ¡Desde siempre! Yo tengo un pacto con la mar, o el mar, macho, hembra, como quiera llamarla. Él se retira y yo la penetro. ¡Oro! ¡Casi, casi oro! ¡Dime la verdad! ¡No! ¡Húngaro maldito! ¡Eh!
ser humano. ¿Qué es ese ruido? La marca regresa. ¡Manecó el humano! ¡Corre, corre, corre! ¡Oro! Fue la mano, no vale. El poder hay que mostrar, señor. Esa cosa es importante. Dos brazos menos. Sí, pero la autoridad mejor. Yo no tengo dudo. ¿Insinúa que soy débil? No, Nix. Yo cumplo órdenes. ¡Despierta! ¡Despierta! Estás llorando como un niño. Tiene razón Novak. No es más que un débil contador de cuentos. Armenia. No. ¿Quién es Julius Popper? No son hombres ni mujeres los de abajo. No piensan, no sienten, ni sufren de congojas. Si no sirven, a un lado los arrojan. Al invasor le importa la fuerza de trabajo. Por el oro mato y reniego. Entiéndelo. Hay más otros prisioneros, señor. ¿Por qué son tan pocos? Porque esconden, señor, pero va a los encontrar. Eso espero. Se acerca el invierno y no tenemos víveres. No podemos esperar, Novak.
le dice, señor Novak. ¿Todavía piensa que soy un hombre débil, Novak? Esta lluvia para de llover. Ya perdí la cuenta de los días que llevo sin ver el sol, carajo. No te quejas, gallego. Todavía ni llegado el invierno. Cuando conozcas lo frío de esta puta tierra del fuego, maldecirás la día que viniste a dar aquí. Popper, no digo nada de pasar el invierno a este lado del estrecho. No somos animales, no podemos vivir en un establo. Nosotros por lo menos estamos bajo techo. Los indios prisioneros no tienen ni eso. Schaffer, ¿a qué vinimos? A buscar oro. Pues bien, ya lo hicimos. ¿Y ahora qué? Es hora de repartirlo. Tranquilo, italiano. Popper sabe qué hace. Tú te entiendes muy bien con él. ¿Cuál es tu secreto? ¿Secreto? Yo solo un pobre húngaro en esta fría tierra del fin del mundo. Y yo creo que Popper no sabe dónde hay oro suficiente para todos nosotros. Popper sabe qué hace. Si Popper reparte ahora el oro, todos se irán. ¿Ah? Y lo dejaron solo. Es bravo, rumano. Yo quiero mi dinero y largarme, porque dudo que aquí hay alguien que aguante. Popper sabe qué hace. Popper. Popper, ¿quién es Popper? Apareció de pronto repartiendo monedas de oro en nombre de su puerca reina rumana. Y se quedó con la única hembra que te gustaba. En ese pleito uno se dice la última palabra. Creo que es un lunático. En Punta Arenas unos pordioseros le gritaban, Dios, eres Dios, y le gustaba. Peor para él. ¿Por qué dices eso? Todos los que se creen Dios acaban siendo crucificados. ¿Dónde demonios están nuestros hombres? Los que han hecho esto, señor Novak, lo pagarán bien caro. Haber matado a ellos solo, señor. Malo pasto llama a indios a esta cosa. ¡Los traidores! ¡Salvajes! Pero yo lo he notado. ¡Estúpido! Yo lo he notado. ¡Cállese la boca de una vez o lo mando al infierno! Aún no he comido. Quiero un buen trozo de carne. No. Él. Que me sirva él. Déjala suavemente mi plato. Sai trattare la carne con dolcezza. Chi vende della carne? Vaya.
El valiente Spiro ha recuperado la voz. Servimi del vino. E bevi. La sete naturale che mai non sazia. Se non con l'acqua onde la femminetta sammaritana ti mandò la grazia. Bravo. Canto 21°. Bevi. Preferisco le frustate del suo disprezzo a quelle che mi darà Popper se sa che ho bevuto dalla sua coppa. Eres un covarde. Me decepcionas. Vete. Soy un hombre práctico che sa aspettare, signore. Atrapado al gaitero cuando intentaba escapar. Por 30 gramos, señor. 30 gramos de oro robados a la reina de Rumanía. ¿Iba solo el gaitero? No, otros le ayudaron y huyeron guiados por el pope Alexis. Así que el monseñor también robó mi oro. ¡Su oro! Hace meses que le servimos como esclavos. ¿Y qué conseguimos a cambio? ¡Nada! Ni siquiera se nos permite cruzar el estrecho para ver mujeres, como todos los hombres. He dicho que la fortuna exige grandes sacrificios. Ah, sí. Nuestros sacrificios, pero no los suyos. ¡Cállese, insolente! ¡No me da la gana! Todos los hombres se preguntan qué carajo hace con el oro. ¡Eh! ¡Tramposo! ¡Embaucador! ¡Mentiroso! Ninguém se creó conto de su puta reina rumana. ¡Novak! ¿Cómo se alistó a este gallego insolente? El gallego estaba buen soldado, señor. Y yo he tenido pensado que con la gaita él alegra a los hombres. Al pope listó usted, señor. Los bandidos que escaparon, que sean capturados. Y el monseñor ahorcado por traicionar a Dios y a la reina. Y en cuanto a ti, gallego, te condeno a permanecer ahí donde estás, tocando tu endemoniado instrumento durante 30 horas. ¡Una por cada gramo de oro robado! ¡Novak! ¡Si se mueve o deja de tocar, mátelo! La rebelión, como si fuese la peste, ha brotado, convirtiendo cada hombre en peligro y rencor vivo. ¿Qué hacer, señora mía, con tanta ambición acumulada? Sin embargo, siento que todo dolor, todo recuerdo me pertenece. Todo sentimiento nace y muere en mí mismo. Ay, señora, tengo el pecho adolorido y me ciega el dolor. Hace un año que comenzamos con la búsqueda del oro, y si bien al comienzo este parecía abundante, con el tiempo ha ido mermando. Espero en Dios. Señora mía, mi soberana. Solo Dios sabe las penurias que paso por ser tan fiel a vos. Meu pobre Manuel. Ahora es un orfo. ¡Alto! Vos non tedes nada que facer aquí. Eu sou fillo. Ten dereito a estar aquí. Os bastardos non teñen dereitos. ¡Fora! Pero ti queres? Bastardo serás ti. Ti nunca fuches a verdadeira muller do meu irmán. E és un fillo de puta. Mira quen foi falar precisamente. Manuel, para casa. Eu non volvo. Como que non volves? E que faz? Estou buscando vento. Ai, buscando vento, Pequeno. Mira, Manuel, con esta gaita aprendín eu.
Dime o teu bisavó. Mira, aquí adentro levo o son e o aire da tua terra. A la peor de las tierras, he llegado en vuestro amado nombre. Hay oro. Y un viento y un frío que pervierten la razón. Pero no dejaré de luchar en vuestro amado nombre. Contra la barbarie, contra la ignorancia. Contra los mitos. De ahora adelante tendrás que luchar contra un mito. Ven. Vou chamosar o principio do mundo. ¡Párate y sigue tocando! ¡Párate, gallego! ¡Sigue tocando por todos los parias del fin del mundo! ¡Sigue tocando, gallego! ¡Tendré que matarte! Kochlot, Achenlau, Kikarrienenoch. Lachmagi Karruen. Jampe Kuken. Bahania John Dontu. Conti Chek. Jenta Haltol. Jojo Wanurren. Maklgach Yeshin Kaosishek. Sean Conjonier. Korrienuskl, Kanasakashek. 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 Kario Son Ika Kats Kohode. Anen eschedi was persin mahain hahode. As persin mahain laus kohode. Ikuan yers as kakohod. Mahasis hachis ta. Ikuar yers shoshohan mahasis ta. Ha transcurrido el tiempo y estoy solo en el delirio. Me azotan vientos de locura. Yo ya no soy yo. No sé quién soy. Me habitan demonios que aullan como perros rabiosos. Ay, señora,
Señora mía, ¿qué hacer, mi señora? ¡Novak! Quiero a nuestros hombres listos para partir. Sustituirán a los indios en el trabajo. ¿Cómo dice, señor? Que nuestros hombres sustituirán a los indios en el trabajo. ¡Abrir el portón! Rabiosos. Cómic todo eso. Hable claro, Novak. Como decir, ellos pueden nos atacar, señor, en la noche, pero no han hecho. Yo pienso que los indios mandan un mensaje. Señor, nosotros estamos malos con pertrechos y los indios conocen esto pampa muy bien que nosotros. Pero nosotros, Novak, somos la civilización. Tenemos a fuerza el poder. Ellos deben entenderlo. Ellos están salvajes, señor. Muéstrenme sus caras, pintadas de rojo, de azul, de verde, de amarillo. ¡Aquí estoy! ¡Esperándolos! ¡Dieron a luz, señor! ¡Ah, sí! ¡Que aquí! Hombres. Pope Sige, Lau, John Penjon. ¿Dónde se esconde? No consigo verlos. Son al bosque, señor. Y a las flancos, enterrados entre coirón. Ellos esperan a nosotros, pero tenemos de haber más paciencia que ellos. ¡Coyusca! ¡Cosisomwar! ¡Cojon mojen norrem! ¡Cojotomwar! Ahí están esos malditos. Ay, yo también veo, señor. Da la orden de ataque. ¿Qué espera, general Novak? Acabemos de una vez con esos salvajes. ¡Ejército de Páramo! ¡Al ataque! Había de correr sangre nuestra. Te equivocas. Yo me lo habría reprochado.
Pero ahora me iré, hermano. Lo siento por la gaita, carajo. Ania Chechen. Y Kuamagen. Ashmiharta. Y Kuachachen. Ania Huainan. Veyan Yarnichon Masik. Chelman, Chelman, Ken. Colio Canderson. Acá, señor. Pero la herida es limpia, no hay problema. Ay, tío. Malditos indios. Ellos hizo emboscada, señor. Hay muertos para nosotros. ¿Cuántos? 11 hombres. Y más otros caballos. Han matado a mis hombres. Entiérrelo con honores militares. Yo no puedo, señor. Ellos han hecho pedazo todo cuerpo de hombre y están dejados por toda parte a la pampa. Malditos salvajes. Y ahora, este momento, los indios rodean a nosotros, bien con armas, con flechas de madera, piedras, toda esa cosa. Flechas de madera, piedra. ¿Qué sugiere? Está la guerra, señor. La guerra. Actúe en consecuencia, mi general. Deja todo a mi mano. Tú descansa, señor. Eu, Carmen Silva, regina României, îți orden să curezi de indieni și de dragi țarafocul. Malo para instrucción. ¡No! ¡No entiendes! ¡Disciplina, mierda! ¡Ponga fila aquí todo el mundo! ¡Rápido! ¡Por el culo! ¡Tú otra vez! ¡Tú también! ¡Vamos! ¡Rápido, tú! ¡Vamos! ¡Aquí una sola línea! Y tú mira, mira toda esa grasa de flojo. ¡Raza inferior! Hay 4 semanas. 4 semanas de instrucción. Y siempre el mismo. ¿No entiende? ¡Falta cabeza! Esto es monigote de Coigrón. ¿Entiende? Más disciplina que ustedes. ¿Qué cree? ¿Qué?
ser un ejército, ¿qué cosa es? A ver, tú, Cárdenas. Venga acá. Venga, deja el fusil. Toma ese monigote y trae acá. Ese monigote vale más que tú. Vale más que un soldado hombre. Ya va a haber en la guerra. ¿Qué? ¿Qué cree toda esta gente? ¿Que puede formar un ejército con qué? ¿Con animal que anda en pampa? A ver, todo esto monigote tiene que estar a caballo, hombre. ¿Qué haces usted aquí? Estoy cansado de esperar, gringo. Quiero mi oro y largarme. Sí, larguémonos. A esta hora Popper debe estar muerto. ¿Qué cosa habla usted? ¡Háchale la bola! ¡No, no, no! ¡Lo queremos ahora! ¡Queremos nuestro oro! ¿Qué pasa aquí? ¡Esto es una rebelión! ¡Queremos el oro! ¡Eso es lo que queremos ahora! ¿Pero por qué si Popper? Cada uno de ustedes me necesita. Solo yo sé dónde está escondido el oro. Sus vidas están ligadas a mi destino. Si yo vivo, seréis ricos. Si muero, morirán conmigo. ¡Con usted hemos vivido! ¡Moriremos si usted muere! ¡Con usted hemos vivido! ¡Moriremos si usted muere! A partir de hoy, recompensaré con una onza de oro cada testículo, orejas de indio rebelde. Como signo de nuestra cruzada por la civilización. En pie de guerra, ejército del páramo. ¡Con usted hemos vivido! ¡Moriremos si usted muere! ¡Con usted hemos vivido! ¡Moriremos si usted muere! Che parte d'Italia sei? Di Brindisi, signora. Quando ero bambino mi svegliavo col rumore del mare. E non ne voglio di ritornare. Sì, ma tornerò solo come uomo ricco. E qui nulla ti impedisce di diventarlo? Nulla. Né la fame, né il freddo, né il dolore. Neanche l'amore? No, neanche l'amore. Parli come un re. Quando partii per l'America, mia madre mi ha detto che sarei diventato un re. Sarà pronta la carne? Sì, quasi. Com'era tua madre? Bella? Sì. Era una donna molto, molto bella. Come me? Ma diversa, tu... Io? Tu sei la donna più bella che abbia mai incontrato. Dammi un'altra mano. Popper. Te das col muerto italiano? Si hai che vivir vivo, si hai che matar, mato. E se tienes che morir? No vine aquí para morir. Tengo otros planes. Yo no soy un invasor, yo soy un inmigrante. Demasiado piensa, ese es gran problema tuyo, italiano. Tampoco te haría mal pensar un poco, húngaro borracho. Matamos indios, de acuerdo. Nos pagan por eso. Pero ¿quién trabajará en la recolección del oro? Ángelo Popper sabe qué hace. Yo también. Por lo menos sabemos tres que sabemos lo que hacemos. Armenia, sacarla de tu cabeza, italiano. Bebe menos y piensa de più. ¡Ey, vai! En Magallanes, hombres comunes y mediocres han puesto precio a mi cabeza. Yo, Julius Popper, soy la historia.
demás es miseria y espanto. ¡Dámelo! ¡Ejército del páramo! Hoy hemos obtenido una importante victoria. Schaefer, debe comer a estos hombres y debe beber. ¡Y al cotonas! ¡Que no falte ni el aguardiente ni el vino! Así es mejor. Ya no infecta. ¿Ves tú que yo cuido a ti, mi niña? ¡Tecos! ¡Ya Joyson, son Deku! ¡Ay, qué pena! Yo no te puedo entender. Pero un día tú vas a entender. Porque serás mi mujer. La mujer de un hombre rico. La señora de General Novak. ¡El rico! ¡Oro! Aquí está el oro. Pero esto hoy no es lo más importante. Lo más importante hoy es que la civilización ha pasado por encima de la barbarie. Cada indio muerto es como una palabra más del alfabeto con que se tejen las grandes gestas civilizadoras, las grandes epopeyas del progreso. ¿Tú tienes nombre? No importa. Yo voy a llamar Elisa. Sí. ¿Tú ves? Meine Elisa. Decenas de orejas, testículos, senos de mujeres, pero orejas que no conocen la música. Animales que no dominan el lenguaje humano, que emiten gruñidos salvajes. Orejas sordas al desarrollo. ¿Para qué las necesitan? Hoy hemos corregido un pequeño defecto de Dios. Ya no está salvaje. Ya estás una mujer como Dios mandado. ¡Viva! ¡Viva Julius Popper! ¡Viva! ¡Ejército del páramo! Estoy orgulloso de comandaros. ¡Mi valeroso general Novak! Mena, ¿quién te ha puesto ese infame lazo? ¿Qué te han hecho, Mena? Es mi india, señor. Yo la he tomado para que me sirve. Mi pequeña fueguina. Sabía que volvería locos a los hombres. ¡Silencio! ¡Ella! Ella es una reina. Es solamente una india, señor. ¡Cállese la boca, Novak! Señor, yo se lo pido, por favor. Esa es mía india, Elisa. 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 Qué bello nombre. Elisa. ¡Elisa! ¡Viva la reina Elisa! ¡Viva! Señor, pida a los hombres que deje de beber. ¡Schaefer! ¡Dele ron a los hombres y que brinden
por esta hermosa flor del páramo. Señor, yo se lo pido por última vez. Esta es mía india. ¿Suya? Esta mujer me ha servido y reinará conmigo. ¿Pero qué hace, bastardo? Yo se lo he notado, señor. Esta india es mía. Todo lo que crece sobre la Tierra del Fuego me pertenece. Esta cosa es suyo. Ya la ha tomado. Reina, todo es tuyo. Mi cama, mis instrumentos, mis escritos. Nunca más podré reparar el mal que te han hecho. Háblame. Háblame, por favor. Dime aunque sea una sola palabra. La misma que dijiste la noche en que te quité las cadenas, ¿recuerdas? Háblame. Háblame. Dime algo. Te robaré todo. Todo. Ropa, joyas, todo, oro, todo. ¡Mis cosas! ¡Loco de mierda! ¡Pagarás por eso y muy caro! No te conviertas en Judas, Armenia, porque no te lo perdonaré. Esta es mi gran hora. Escucha allá afuera como me aclaman mis hombres. Y esta reina es la confirmación de mi triunfo. Ego sumum, Julius Popper. Rey de la Tierra del Fuego y de la Patagonia. ¡Ven! Si quieren salvarse, hagan lo que le diga. Esto se hunde. Tú mandas, patrona. Quitar la ropa a los más borrachos y vestirse con ella. Nos reunimos a la chata. ¡Deprisa! Porta nuestro ur-general degradado. ¿Qué pasa? No dice nada. ¿Acaso comió lengua fuegina? Dispara. Si vienes a matar a mí, dispara. Se solta. ¡Preparen! ¡Apunten! ¡Fuego! ¡Todavía no llega tu hora, Nemet! Primero tenemos que arrebatar el Oñor al Volendru humano. Armen y Espiro nos esperan a media legua de aquí. ¡Vamos! ¡Lothar! Cosme, Spiro, Armenia y Novak, ¡pocas te haces! ¡El maldito rumano tiene horas contado! ¡Vamos, Nemet! ¡Vamos! Los perros empezaron a morderse. Buena señal. Egan, Spiro, primero hay que matar la perra y después terminamos con la leva. El rumano pertenece a mí. Cuando cae a mis manos, no quiere haber nacido. Spiro, reparte la munición y organiza las guardias. Captain Novak, 100 men have succumbed to the revolution. Popris alone was drunk in St. Louis. Yelis. She's staying with him, Mr. Novak. ¡Es un dios! ¡Es un dios! Popper. ¿Dios? Sí, mi reina. Emma mi caen haspenchu. Aschelchelchon, norriem carhium.
que hace una alianza con los indios. Y es muy conveniente, general. ¡Quemaremos todas las ovejas! ¡Que el humo llegue hasta el cielo! ¡Como señal de nuestra alianza! Abandona el fuerte, el condenado. ¿Qué pretende? Sube el cerro. ¿A qué? ¿A luchar contra sus propios monigotes? No, Uga. Sube porque sabe que no tiene con quién pelear. No quiero nos confundir. Pero yo voy a subir hasta él y lo baja al valle. Tú te quedas aquí atrincherado y Spiro va por la izquierda, cerramos un círculo y lo derrotamos. Mati, que me mando meterme contra Popper. Él siempre mucho afecto me tuvo. Popper es un mentira vivo. ¡Por cada soldado de Coigón, un soldado verdadero! ¡Pagaré una onza de oro y el doble por las cabezas de los traidores! ¡Sheffer, Nova, Spiro y Armenia! Majestad Carmen Silva, reina de Rumanía, la Patagonia y la Tierra del Fuego, ¡al ataque!
Gli uomini che stavano con noi adesso stanno dalla parte di Popper. Abbiamo perso tutto. No. No. Fino a ieri eravamo io una puttana e tu un miserabile avventuriero. Da oggi siamo due migranti. Maledetto rumeno. Nessuno ha mai capito che la vera macchina per produrre oro erano le mie puttane. Ho abbastanza denaro per comprare delle terre, quelle che Popper ci ha liberato dagli Indias. Diventeremo allevatori.
dice que Julius Popper no tuvo misa ni ruego y solo fue un mal recuerdo sobre la Tierra del Fuego. La reina de Rumanía no supo jamás lo que tenía. Se dice que la india Elisa volvió a llamarse Menar y que los indios sufridos insisten en olvidar. Se dice que Cosme Espiro se convirtió en gran señor y junto a la bella Armenia se hizo hombre de honor. Se dicen muchas cosas en Caruquinca. Se dicen muchas cosas, se cuentan muchas más en Tierra del Fuego.